给后啊！今天呢，我们来讲讲前段时间2个来自外网的音效梗。巴巴博伊，巴巴博伊实际上是这个梗的空耳，原文是巴巴 boy。真要较真的话，这个梗已经流传了有30余年了。那它为何近来又再次兴起，又是从何而来呢？先来想想最近的故事吧。巴巴博伊在国内兴起和一个猫梗有极大的牵连，来自博主 Luna 不是只狸花猫，在他的视频中，自家的猫很爱坐在自己大腿上，一动不动地发动着帝王引擎一般的呼噜声。后来他创作自家的猫配上连续的巴巴 boy 音效的视频，而被恶搞后，这只猫便和巴巴博伊一词牵扯在一起。巴巴 boy， 巴巴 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 boy。那巴巴博伊的由来是什么呢？这要溯源到美国90年代的一档广播节目《霍华德斯特恩秀》。在1990年7月的一期节目中，该节目的执行制片人正在大谈特谈他自己珍藏的卡通赛璐珞，但在谈到其中一个卡通快枪手麦格罗时，他一个口误将主角的搭档巴巴 Louie 叫成了巴巴 boy。 How much does a Bubba Louie go for? Those are a little bit cheaper. Quick Draw and a Bubba Boy are about $3.25. What do you call him? Bubba Boy. I thought it was Is it Bubba It's Louie? Bubba Louie, isn't it? Bubba Louie. 本来只是个小小的口误，但是这茬却被这档节目的粉丝记了好久，经常能在各种恶作剧电话以及媒体里屡屡见到。 But what I really would like to know is, what is your opinion on Howard Stern and Fafa Fooey and Fafa Fooey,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  Fafa Fooey. Thank you. Fafa Stinky. Well. They said, well, if they vote, Trump wins. They actually said that. And we... 甚至他本人都多了个巴巴 boy 的绰号。而到了21世纪幽默盛行的时候，巴巴 boy 这一音效又再次回归大众眼前。通常这个音效被使用的语境很随意，并且没有什么实际意义，只是单纯的在意想不到的地方加上，就会颇为幽默，所以被广泛使用。所以也不用太去讲究它要表达的含义啦。 I did do the right thing, didn't I? Bubba Boy. Hawk 是今年6月国外大火的一个梗，用直白一点的话翻译就是出自一个街头采访，你拿手的房事技巧是啥？其中一位大姐这样回答 What's one move in bed that makes a man go crazy every time? Oh, That you do? gotta give him that hawk too and spit on that thing. You get me? I don't get you. I think you gotta demonstrate. Hawk too and spit No, on like- it. Spit on it. 这段回答还是挺形象易懂的。而这段 Hawk 因为其美国南方口音够劲道，开始在各个平台病毒式的传播。 Now tell me, where are the others? Hawk too and spit on that thing. You get me? Oh, you gotta give him that hawk too and spit on that thing. Oh, you gotta give him that hawk too and spit on that thing. Hawk too and spit on that thing. Spit on that thing. Oh, you gotta give him that hawk too and hawk too and 在继续讲解之前，我们来讲讲这位女士吧。她名叫 Haley Welch， 网传她在爆红之后受到经纪公司 UTA 签约，也有消息网传她是一名教师，事后她被直接辞退了。这些传言在之后都被证实为假消息，实际上被辞退的确实是一名教师，只不过这个教师并不是她本人，而是一个不断玩这个梗的其他人。而在 Hawk 在网上传播过火后，也是有不少人表示有些厌烦这梗，开始用各种谐音双关或者是直球的换词梗模板来讽刺这梗。不过这位女士并不理会网上的人多讨厌这梗，更是借此在9月开了一档个人播客节目 Talk Talk。 来源于此梗在爆火后有人编的一句谐音金句，如果他不 Talk Talk 我就不 Talk Talk。 在预告里他就称不少人都跟他说这个梗已经死了，但一切其实才刚刚开始。虽然看他如此信誓旦旦还挺有说服力的，不过这节目看来喜欢的人也不多呀。